Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugün fiziğin doğası konusunun soru çözümüyle birlikteyiz. Hatırlayacak olursanız bir önceki dersimizde fiziğin doğasını anlatmıştık. Bu dersimizde de fiziğin doğası ile ilgili örnek sorular, çeşit sorular çözmeye çalışacağız. Birbirinden bağımsız sorular. Başlayalım isterseniz. Birinci sorumuz şu. Aşağıdakilerden hangisi nitel bir gözlemdir? A. Bugün hava sıcaklığı 25 santigrat derecedir. B. Bir haftada 5 kilogram aldım. C. Suyun kaynama noktası 100 santigrat derecedir. D. Fenerbahçe 6 Kasım 2002'de Galatasaray'ı 6-0 yenmişti. E. Akşam yemeği çok lezzetliydi. Hatırlayalım isterseniz bir nitel gözlem, nicel gözlem ne demekti? Bunların birbirinden ayıran özellikler nelerdi bir hatırlayalım. Nitel gözlem sadece duyu organlarımızla algılayabildiğimiz bir gözlem çeşidiydi. Nicel gözlem ise ölçüm aleti kullanılarak genel geçer bir sayı elde ederek, birim elde ederek oluşturulan bir gözlemdi. Buna göre seçeneklere bakarsak arkadaşlar, A seçeneğinde 25 santigrat derece var. Bu bir nicel gözlemdir. Yani bunu bulmanız için ölçüm aleti olarak termometreyi kullanmanız gerekiyor. Yani bir alet, bir sayısal sonuç bulmanız gerekiyor ki buluyorsunuz A seçeneğinde. Doğru. O zaman bu bir nicel gözlem. B seçeneğinde bir haftada 5 kilogram aldım. Bu da bir nicel gözlemdir. C seçeneğinde ise suyun kaynama sıcaklığı 100 santigrat derecedir demiş. Doğrudur. Bu da bir nicel gözlemdir. D seçeneğinde 6-0 yenmişti zaten. Bu da bir nicel gözlemdi. Ancak E seçeneği akşam yemeği çok lezzetliydi dedi demiş bu şıkta. Bu bir nitel gözlemdir. Yani bu kişiden kişiye göre değişebilir. Sadece duyu organlarıyla, tat alma duyusuyla algılanabilen bir şey olduğu için nitel gözlemdir. O yüzden doğru seçeneğimiz E şıkkıdır arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz şöyle diyor arkadaşlar. Bilimsel bir çalışmada hipotez kurulmadan önce hangi çalışmalar yapılır? 1. Veri toplamak. 2. Kontrollü deney yapmak. 3. Tahminde bulunmak. 4. Gözlem yapmak. Seçeneklerinden hangileri hipotez kurulmadan önce yapılır? Hatırlayacak olursanız arkadaşlar bilimsel çalışmayı biz başlıklar haline yazmıştık. Hipotez burada bizim 3. basamağımızdaydı. Yani bu hipotez kurulmadan önce diyorsa demek ki bizim 2 basamak öncesi yani 1. basamak ve 2. basamaktan bahsediyor. Hatırlayalım neydi bizim 1. basamağımız ve 2. basamağımız? 1. basamakta biz ilk önce problemi tespit ediyorduk. Doğru mu arkadaşlar? Daha sonra ne yapıyorduk? Veri topluyorduk. O zaman veri toplamak hipotezden öncedir. Yani veri toplamak şıkkı doğrudur. Kontrollü deney yapmak kısmı arkadaşlar hipotezden daha sonradır. Tahminde bulunmak da aynı şekilde hipotezden daha sonradır. Gözlem yapmak şıkkına gelelim arkadaşlar. Gözlem yapmak dediğimiz zaman bilimsel bir çalışmada hipotez kurulmadan önce ilk zaten problemi belirleriz. Yani bu gözlem yapmaya girer. Bu durumda 4. seçeneğimiz de doğrudur. Yani doğru cevap 1 ve 4 C şıkkıdır. Gelelim arkadaşlar 3. sorumuza. 3. sorumuz şöyle söylüyor bize. Aşağıdakilerden hangisi türetilmiş bir büyüklüktür? Hatırlayalım dersimizde biz hangileri temel büyüklüktü, hangileri türetilmiş büyüklüktü. Bunları hani tekrardan bakarsak bu soruyu çok rahat çözeceğimize inanıyorum ben. Uzunluk temel bir büyüklüktür arkadaşlar. Birim gösterim şekli L'dir. Zaten bunu daha sonra çok sık bir şekilde yapacağız. Kütle temel bir büyüklüktür. M ile gösterilir. Bu arada kütle skaler midir, vektörel midir arkadaşlar? Hemen biraz düşünün. Evet arkadaşlar, kütle skaler bir büyüklüktür aynı zamanda. Sıcaklık temel bir büyüklüktür. Büyük T harfiyle gösterilir. Birimi santigrattır. Fahrenheit oluyor efendim. Başkaları da oluyor ama sadece onu ısı sıcaklık bölümünde ayrıca inceleyeceğiz. Kuvvet arkadaşlar, kuvvet dursun. Zamanda birimi saniye ve gösterim şekli küçük t şeklinde. Bu da arkadaşlar zamanda temel bir büyüklüktür. Kuvvete gelelim. Kuvvet
türetilmiş bir büyüklüktür. Nasıl türetilmiş bir büyüklüktür? Buna bakalım. Yani biz türetilmiş olduğunu nereden anlıyoruz? Hemen yani tek başına bulamıyoruz. Yani hesaplamamız gerekiyor. F eşittir M çarpı A dememiz gerekiyor. Yani kuvvet dediğimiz obje tek başına bulunmuyor. Kütle ile ivmenin çarpmasıyla oluşuyor. Yani bunu biz kendimiz türetiyoruz. Kendimiz yani uyduruyoruz aslında. Yani bu anlamada gelebiliyor türetilmiş büyüklük amiyane tabirle. Bu durumda bizim doğru seçeneğimiz D şıkkıdır arkadaşlar. Gelelim 4. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi hem temel hem de skalar bir büyüklüktür? Hatırlayalım, skalar, vektörel ne demekti, birazcık üstünden geçelim. Yeni yeni öğreniyorsunuz. Yeni yeni belki de duyuyorsunuz, aşina oluyorsunuz. Bir hatırlayalım isterseniz. Skalar büyüklükler sayı, şiddet belirtmesi gerekiyor. Vektörel büyüklüklerin ise yön belirtmesi gerekiyor. Ya vektörel büyüklüklere hani en aklınızda kalacak örnek şu şekilde olsun. Hız. Yani hızın birimi, yani gösterim şekli şu şekilde arkadaşlar. V şeklindedir. Ve bunun üzerinde ok koyduğunuz zaman bu şöyle mutlak içine alayım. Bu arkadaşlar vektörel ifadedir. Yani vektörel olduğunu gösterir. Üzerine ok koyduğumuz zaman. Mesela hız vektörel bir büyüklüktür. Skalar bir büyüklük değildir. Aynı şekilde kuvvet. Kuvvet de vektörel bir büyüklüktür arkadaşlar. Kuvvetin üzerine de ok koyabilirsiniz. Yani vektörel olan bütün birimlerin üzerine ok koyabilirsiniz. Çünkü yön belirtir. Bir doğrultuda gittiğinizi belirtir. Mesela siz sağ tarafa doğru kuvvet uyguladığınızda bunu sağ tarafa doğru ok şeklinde gösterebilirsiniz. Sol tarafa uyguladığınız zaman bir kuvveti sol tarafa gösterebilirsiniz. Aynı zamanda bu artılık eksilik de belirtir. Yani siz bir başlangıç noktası seçersiniz. Mesela şöyle bir sistem üzerine bu başlangıç noktası seçersiniz. Dersiniz ki hocam burası artı olsun. Burası da eksi olsun. Benim bir kuvvetim var. Ben bu tarafa doğru uygularsam bu kuvvetin değeri artı olur. Diğer tarafa doğru uygularsam bu kuvvetin değeri eksi olur. Bu şeklinde kendiniz de arkadaşlar bunu hani tekrar ederek daha iyi algılayabilirsiniz. Daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi buna göre dedik ki ivme vektöreldir. Kuvvet vektöreldir. Hız vektöreldir. Şimdi geldik ısı ve sıcaklık. Çok güzel. Şimdi ısı mı vektöreldir yoksa sıcaklık mı? Biraz düşünme süresi tanıyayım ben size. Yani hangisi şiddet belirtir? Yani vektörel olmanın, skalar olmanın özelliğini yansıtır. Zorlanmadan ben söyleyeyim arkadaşlar size. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Sıcaklık skalar bir büyüklüktür. Isı da vektörel bir büyüklüktür arkadaşlar. Bu şekilde. Geçelim diğer sorularımıza. Geldik arkadaşlar 5. sorumuza. 5. sorumuz şöyle. Bu üniversite sınavında çıkmış bir soru. Yani fiziğin doğası konusu aslında çok önemli değilmiş gibi geliyor ama önemli bir konu arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Bir tane çıkma ihtimali olan sorulardan bir tanesi o. Konulardan bir tanesi. Önemlidir. Dikkat edelim. 5. sorumuz şu şekilde. Bilimsel bilginin özellikleri ve bilgiye ulaşma yollarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkı, bilim her soruya cevap verir. B şıkkı, bilimsel bilgiler mutlak gerçeklerdir. C şıkkı, kuramlar doğrulandığında yasalara dönüşür. D şıkkı, bilim yaratıcılıktan daha çok yöntemlere dayanır. E şıkkı, bilimsel bilgiye ulaşmak için farklı yöntemler kullanılır. Arkadaşlar tek tek bakarsak, bilim her soruya cevap verir. Bu bilimsel bilginin özelliklerinden ve bilgiye ulaşma yollarından biri değildir. Yanlıştır o yüzden. Bilimsel bilgiler mutlak gerçekler değildir. Bunu zaten dersimizde anlattık. Kuramlar doğrulandığında yasalara dönüşür. Yanlış. Bunu da bilimsel araştırmanın adımlarında işledik zaten arkadaşlar. Tekrardan bakabilirsiniz. Bilim yaratıcılıktan daha çok yöntemlere dayanır. Yanlıştır arkadaşlar. Bilim yaratıcılık da ister. Sadece yöntem değil. E şıkkına gelelim. Bilimsel bilgiye ulaşmak için farklı yöntemler kullanılır.
Yani geniş bir anlam var. Hani bu anlamıyla evet farklı bilimsel yöntemler kullanılır. O yüzden E şıkkı doğru seçeneğimiz. Gelelim diğer bir sorumuza, 6. sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi vektörel bir büyüklüktür? Bakalım. Şimdi hız vektörel bir büyüklüktür. Bunu zaten biz biliyoruz. Kuvvet de vektörel bir büyüklüktür. Bunu da biliyoruz. Ağırlık dursun. Zaman skalar bir büyüklüktür arkadaşlar. Sadece birimi vardır yani işte derseniz 5 dakika, 30 saniye gibi sadece belirtirsiniz. Yani yön belirtmenize gerek yok zamanda. Ağırlık arkadaşlar özel olarak kütle skalar olmasına rağmen ağırlık arkadaşlar vektöreldir. Yani şiddet ve yön belirtir. O yüzden doğru seçeneğimiz 1, 2, 3 Edirne şıkkıdır. Gelelim arkadaşlar 7. soruya. Aşağıdakilerden hangisi skalar bir büyüklüktür? Birinci önermemiz hız, ikinci önermemiz zaman, üçüncü önermemiz kütle, dördüncü önermemiz ağırlık. Arkadaşlar buraya bakacak olursak ne demiştik yukarıda? Demiştik ki hız vektörel bir büyüklük. Bizden ne istiyor soruda? Skalar büyüklükler istiyor. O zaman hız skalar değil, vektörel bir büyüklüktür. Birinci şıkkımızı eledik. İkinci olarak arkadaşlar zaman skalar bir büyüklüktür. Burada vektörel şıkkında elemiştik zamanı. Burada doğru seçenek haline geliyor. Çünkü bizden soruda skalar büyüklüğü istiyor. O zaman zaman doğrudur. Gelelim kütleye. Ağırlık vektörel olmasına rağmen kütle skalar bir büyüklüktür. Bunu dersimizde detaylı olarak açıkladık zaten ama tekrar açıklamakta fayda var. Arkadaşlar birim olarak şu şekilde yazılıyor. G dediğimiz ağırlıktır. Eşittir M dediğimiz kütledir. Küçük g de yer çekimi ivmesidir. Yer çekimi ivmesidir. Şimdi kütle arkadaşlar daima skalar bir niceliktir. Yer çekimi ivmesi dediği için ivme vektörel bir büyüklük olduğu için skaler çarpı vektörel gibi düşündüğümüzde sonuçta vektörel çıkıyor. Yani ağırlığımız da vektöreldir. Arkadaşlar kütlemiz asla değişmez ama ağırlığımız değişebilir. Çünkü yerçekim ivmesinden dolayı. Yani dünyanın yerçekim ivmesi farklıdır. Ayın yerçekim ivmesi farklıdır. O yüzden yerçekim ivmesine göre değişebilir. Bu durumda kütlemiz de skaler bir niceliktir. Bu da doğru bir önermedir. Ağırlık vektörel bir niceliktir. Bu şıkta yanlış geliyor. Bu durumda doğru seçeneğimiz 2 ve 3 D şıkkıdır arkadaşlar. Gelelim son soruya arkadaşlar. Son soru şu şekilde. Bir öğrenci İstanbul'da suyun kaynama noktasını, sıcaklığını 97 santigrat derece olmalıdır diyor. Bilimsel çalışma basamağına göre yapması gereken ilk çalışma aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlayacak olursanız böyle bir sıralamıştık işte demiştik ilk başta problem belirlenmesi, veri, daha sonra hipotez kurma, hipotezle ilgili tahminde bulunma, daha sonra deney. Şimdi burada hipotezi kurmuş ve 97 olmalıdır demiş. Yani bir hipotezle ilgili tahminde bulunmuş. Yani 4. basamakta bir tahminde bulunuyor ve 5. basamağa geçmek istiyor. Bizde de soruda diyor ki bu 5. basamak hangisidir diyor. Arkadaşlar o bilimsel çalışma basamağına tekrardan bakarsanız bu soruyu çok rahat yapacaksınız. 5. basamağımız orada deney yapmaydı yani C şıkkıydı. Doğru cevabımız C şıkkı. Arkadaşlar bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimiz vektörler. Bir sonraki derse kadar öğrendiğiniz bu konuyla ilgili farklı kaynaklardan basit yani daha böyle bir konuyu anlayıcı düzeyde sorulardan başlayarak zora doğru çalışmaya devam edin. Şimdiden kolay gelsin arkadaşlar, başarılar.